Bonjour mon frère, bonjour ma sœur, que la paix du Seigneur se dépose doucement sur ton cœur, tandis que ce jour commence, que son amour te réveille avec douceur et que tu sentes déjà sa présence marcher devant toi pour ouvrir les portes qui doivent s'ouvrir. Même si tes pensées sont encore brumeuses et ton âme fatiguée de certains combats, car Dieu veut te montrer aujourd'hui que tu n'es pas seul et que tu n'as jamais marché sans lui. Si tu as cliqué sur cette prière, c'est peut-être parce que tu sens que tu as besoin d'autre chose que d'une simple routine du matin. Tu as besoin d'un souffle venu d'en haut, d'une direction claire, d'une protection réelle, d'un encouragement qui ne dépend pas de ton humeur, mais de la fidélité de Dieu. Le psaume 1 dit « Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel. » Et cela signifie que si tu commences ta journée dans la parole de Dieu, tu marches déjà vers la bénédiction. Même si autour de toi certains choisissent le doute, l'amertume ou la peur. Ce matin, Dieu te rappelle que ta joie, ta sécurité et ton futur ne dépendent pas de ce que le monde dit, mais de ce que Dieu déclare sur ta vie. Et il déclare que tu peux être un arbre planté près d'un courant d'eau, un arbre qui porte son fruit au bon moment, un arbre que rien ne peut déraciner, ni vent, ni tempête, ni parole contre eux. Alors accueille cette prière comme une invitation du ciel, une main divine qui vient relever ton esprit et ajuster ton regard vers la lumière. Il y a peut-être en toi des inquiétudes qui tournent en rond chaque matin, des pensées qui se lèvent avant même que tu ne poses le pied au sol, des responsabilités qui te dépassent et des défis qui semblent prêts à te engloutir. Mais aujourd'hui, Dieu veut te dire, ne regarde pas la taille de tes problèmes, regarde la grandeur de mon éternité, car celui qui met sa confiance en Dieu n'est jamais abandonné dans la confusion. Parfois, tu te réveilles en pensant que les choses seront encore difficiles, que les situations n'ont pas changé, pendant que tu dormais, que le combat continue, que la pression augmente et que la fatigue s'installe sans autorisation. Mais je suis ici pour te rappeler que Dieu agit même pendant ton sommeil, qu'il travaille dans l'invisible quand tes yeux sont fermés. Jésus a calmé la tempête pendant que les disciples paniquaient, Marc 4:39. Et cela signifie qu'il n'a pas besoin de ton contrôle pour accomplir ses miracles. Il te demande seulement de continuer à croire, même lorsque l'horizon semble sombre. Souviens-toi aussi de 2 Rois. Lorsque le serviteur d'Élisée ne voyait que l'armée ennemie, Dieu ouvrit ses yeux et il vit les chars de feu, l'armée céleste déjà en position pour la victoire. Et de même, il y a autour de toi une protection que tu ne vois pas encore, mais qui existe déjà. Ne te laisse plus effrayer par ce que tes yeux voient. Laisse la foi te montrer ce que Dieu prépare. Cette prière est une arme spirituelle. Elle va déblayer ton chemin. Elle va t'aider à poser chaque pas de cette journée avec assurance. Elle va t'équiper pour ne pas marcher selon le conseil des méchants, mais selon la sagesse divine. Elle va te reconnecter à ton identité de fils et de fille de Dieu, même si tu t'es parfois senti perdu, fragile ou insuffisant. Parce que Dieu veut te parler profondément, reste jusqu'à la fin de cette prière. Car une parole prophétique tirée du psaume 1 t'attend, une parole précise, ciblée, qui peut devenir le fondement de ta journée et la réponse que tu attendais depuis longtemps. Si tu veux déjà dire à Dieu que tu es reconnaissant pour ce réveil, tu peux écrire « Amen » dès maintenant en commentaire comme un acte de foi. Tu peux aussi cliquer sur « J'aime » pour montrer que ton cœur reçoit déjà cette... Aujourd'hui, quelque chose va se passer en toi, une restauration va commencer, un poids va tomber, une conviction va se lever, car tu n'écoutes pas une vidéo, tu vis un rendez-vous divin avec ton Créateur. Et l'Éternel dit, « Celui qui trouve son plaisir dans ma parole prospérera dans tout ce qu'il entreprendra. » Psaume 23. Ce n'est pas une jolie pensée, c'est une promesse. Tu vas marcher différemment aujourd'hui, non avec le poids du passé, mais avec la promesse de l'avenir. Non avec les murmures de la peur, mais avec la douce voix du berger qui te conduit vers des eaux paisibles.
Tu ne seras plus cette personne qui subit chaque matin comme un fardeau. Tu vas devenir celui ou celle qui déclare la vie sur sa journée, qui se lève avec la force du ciel et qui avance guidé par la lumière du Christ. Que ton âme retrouve l'espérance tandis que tu lis ces mots, que ton esprit respire à nouveau, que ton cœur s'allège, car tu n'as pas été créé pour vivre écrasé, mais pour refléter la gloire de Dieu dans tes pas, dans tes décisions, dans ton travail et dans ta maison. C'est le matin des nouveaux départs, c'est le matin où tu reprends ta place, c'est le matin où Dieu te rappelle que tu es béni, protégé, accompagné par celui qui n'échoue jamais. Et si tu doutes encore, regarde à Jésus, car chaque fois que tu le choisis, tu choisis la vie. Avant de continuer, si ce début de prière parle déjà à ton cœur, clique sur Eugène. Abonne-toi pour recevoir la parole du matin. Écris Amen comme une semence de foi. Et cher, partage à quelqu'un que Dieu veut encourager aujourd'hui. Seigneur notre Dieu, en ce matin, rempli d'espérance, je viens devant toi avec humilité et reconnaissance, car si je respire encore, c'est déjà un miracle de ton amour et un signe que tes plans pour ma vie ne sont pas terminés. Et je choisis de te remettre chaque seconde de cette journée, afin qu'elle soit habitée par ta paix et dirigée par ta volonté parfaite. Je ne sais pas ce qui m'attend. Je ne sais pas ce que les gens vont dire, ni comment les événements vont se dérouler. Mais je sais une chose avec certitude, tu es avec moi, et ta présence suffit pour transformer ce qui semblait ordinaire en une journée de victoire divine. Tu dis dans ta parole, « Heureux l'homme qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel. » Psaume 1, 2. Et ce matin, je me réjouis dans ta parole, je me nourris de ta vérité, je me fortifie en toi, parce que tout ce que tu dis est vie, guérison, restauration et direction. Seigneur, éloigne-moi de tout chemin de confusion, de toute parole qui veut m'égarer, de toute voix qui contredit ta voix, car je veux suivre le chemin étroit qui mène à la vie, même si ce chemin demande foi, obéissance et persévérance. Je mets ma confiance en toi et je déclare que tu règnes sur mon cœur, sur mes pensées, sur mes décisions et sur ma journée. Je te remercie, Seigneur, pour ta fidélité qui ne dépend pas de mon humeur, ni de mes performances, ni de ma perfection, mais de ton cœur rempli de grâce. Un cœur qui m'aime au-delà de ce que je comprends, un cœur qui me tient même quand je fléchis, un cœur qui me restaure même quand je tombe. Merci parce que tu ne me regardes pas avec jugement ou déception, mais avec compassion et patience. Car tu connais mes combats, tu comprends mes larmes, silencieuses, et tu sais à quel point j'essaie de marcher dans la lumière malgré mes faiblesses. Merci pour tout ce que tu as déjà fait dans ma vie, pour les portes que tu as ouvertes, pour les pièges que tu as évités, pour les dangers dont tu m'as délivré sans que je le sache, pour les nuits où tu as combattu à ma place, pour que je me réveille encore aujourd'hui. Merci pour ton Esprit Saint qui me parle, qui me guide, qui m'assure que je suis ton enfant et que tu ne me laisseras jamais seul dans ce voyage. Et merci surtout pour Jésus, mon Sauveur, mon berger, mon défenseur, celui qui marche devant moi, celui qui calme les tempêtes et qui ouvre des chemins même au milieu des murs. Seigneur, je te donne mes pensées, car je veux que mon esprit soit un terrain fertile pour ta parole, et non un espace envahi par la peur, le doute ou les mensonges de l'ennemi. Je veux penser comme tu penses, voir comme tu vois, comprendre comme tu comprends, afin que mes choix soient alignés à ton plan. Si aujourd'hui des paroles blessantes veulent peser sur ma paix, si des critiques veulent éteindre ma joie, si des souvenirs veulent réveiller la douleur, Seigneur, viens et renverse tout mensonge, toute accusation et toute confusion. Car tu dis, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Jean 8, 32, alors viens parler à mon esprit et donne-moi la victoire dans la bataille intérieure. Que mes yeux soient fixés sur toi et non sur les apparences, car tu connais la vérité derrière chaque situation. Tu sais ce que je ne vois pas, tu entends ce que je n'entends pas,
Tu prépares ce que je n'imagine pas encore. Ouvre mes yeux spirituels comme tu as ouvert ceux du serviteur d'Élysée, afin que je ne sois plus effrayé par ce qui se passe autour de moi, mais encouragé par ce qui se passe au ciel pour moi. Je t'appartiens, Seigneur, et c'est dans ton regard que je veux trouver mon identité chaque matin. Je te donne aussi mes paroles aujourd'hui, Seigneur, car la vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Proverbe 18 à 21. Et je veux que tout ce qui sort de ma bouche soit source de vie, d'espoir, de paix et de lumière. Donc protège ma langue des paroles impulsives, murmures inutiles et des critiques destructrices qui blessent au lieu de construire. Aide-moi à ne pas répondre par la colère quand je suis contrarié, à ne pas juger quand je suis incompris, à ne pas blesser quand je suis blessé, mais à parler sous l'inspiration de ton esprit, avec grâce, avec amour, avec douceur, même face à l'injustice ou à la provocation. Que mes paroles glorifient ton nom et reflètent ton cœur, afin qu'on puisse reconnaître ta sagesse en moi. Non parce que je suis meilleur que les autres, mais parce que tu vis en moi, et que ton esprit transforme chaque dimension de mon être. Jésus, tu as dit, c'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. Matthieu 12, 34. Alors remplis mon cœur de ta paix, de ta joie, de ta vérité, pour que mes mots deviennent des semences divines plantées dans la vie des autres. Aujourd'hui, je veux déclarer ton amour, bénir ceux qui m'entourent et proclamer ta fidélité même, avant de voir l'accomplissement de tes promesses. Je te donne mes mains et mes actions, Seigneur, parce que je veux que tout ce que je fais aujourd'hui porte ta marque. Que mes gestes soient guidés par ton amour, que mes efforts soient fructueux, que mon travail soit béni, que ma présence soit utile et que chaque action devienne un acte d'adoration invisible, mais puissant. Donne-moi d'être excellent dans mes actions, non pour la reconnaissance des hommes, mais pour la gloire de ton nom, car tu vois ce que personne ne voit, et c'est ton regard qui donne du sens à ce que je fais. Éloigne de moi la paresse, l'indifférence et la distraction qui me volent du temps et m'empêchent d'être productif dans le plan que tu as écrit pour moi, car je veux prospérer comme l'arbre du psaumin qui porte son fruit en sa saison, qui ne flétrit et dont tout ce qu'il fait réussit, parce que sa source est dans Dieu. Que mes mains servent, aident, créent, consolent et bénissent, et que tout geste, même simple, devienne une porte par laquelle ta lumière se révèle. Toi qui es le potier, modèle ma journée, façonne mon caractère et utilise mes talents pour accomplir une œuvre qui dépasse les résultats visibles. Seigneur, je te confie mes pas, dirige mes déplacements, mes rencontres, mes conversations, mes opportunités, afin que je sois toujours au bon endroit, au bon moment, sous ta couverture, sous ta protection, sous ton regard attentif. Évite-moi les chemins glissants, les environnements toxiques, les portes trompeuses, les alliances destructrices, car je veux marcher dans le plan que tu as pour moi, et non dans ce qui semble séduisant à l'œil, mais dangereux pour l'âme. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Psaume 119, 5. Alors éclaire mes choix même, quand tout semble flou, guide mes décisions même, quand la logique hésite, et conduis-moi dans la paix même, quand la tempête fait rage. Si tu dis avance, je veux avancer. Si tu dis arrête, je veux m'arrêter. Si tu dis attends, je veux apprendre à patienter avec foi. Car je sais que tu ne me conduis jamais vers l'échec, mais toujours vers la vie. Seigneur, sanctifie mon chemin et garde mes pieds fermes sur le roc solide de ta parole. Si tu crois que Dieu dirige ta journée, écris maintenant en commentaire. Seigneur, guide mes pas aujourd'hui. Puis clique sur J'aime pour dire à Dieu merci pour sa direction. Seigneur, je viens maintenant déposer devant toi tout ce qui pèse dans mon cœur, toutes les blessures que je cache derrière un sourire, toutes les fatigues silencieuses que personne ne voit, toutes les inquiétudes que je garde en moi par peur d'en parler. Car je sais que tu es le seul capable de guérir en profondeur ce que personne ne comprend vraiment. Ta parole dit que tu es proche de ceux qui ont le cœur brisé. Psaume 34, 19.
et je reconnais que, parfois, au fond de moi, des fissures demeurent encore, des cicatrices que je n'ai pas complètement laissées entre tes mains, des douleurs que je porte encore par habitude ou par honte. Aujourd'hui, je choisis de ne plus prétendre être fort, tout seul. Je choisis de m'abandonner à toi. Je choisis d'ouvrir mes zones les plus vulnérables, celles où le doute a pris place, celles où la peur s'est installée, celles où la colère s'est cachée. Je te laisse entrer dans ces endroits fragiles, parce que ta lumière ne vient jamais pour condamner, mais pour restaurer. Ta vérité ne vient jamais pour exposer, mais pour libérer. Ton amour ne vient jamais pour accuser, mais pour reconstruire. Alors viens, Seigneur, médecin de mon âme, et fais ce que toi seul peux faire, guérir, délivrer, restaurer. Seigneur, je te confie toutes les blessures émotionnelles qui me font encore réagir avec douleur, ces souvenirs qui reviennent comme des vagues inattendues, ces paroles prononcées par d'autres qui ont laissé des marques profondes, ces trahisons qui ont abîmé ma confiance, ces pertes qui ont fragilisé mon espérance, parce que je ne veux plus que mon passé dicte mon avenir. Jésus, tu as dit, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Matthieu 11, 28. Alors je viens à toi sans filtre, sans masque, sans faux courage. Je viens avec mes larmes, mes doutes, mes chutes, mes cicatrices, parce que dans tes mains, chaque faiblesse devient une force, et chaque douleur devient une histoire de gloire. Je ne veux plus me battre contre moi-même. Je veux que ta paix règne à l'intérieur de moi, qu'elle calme le tumulte de mes pensées et qu'elle me réapprenne à respirer en vérité. Seigneur, je renonce à tout ce que l'ennemi a voulu utiliser pour me briser. Et je déclare que je suis libre, parce que tu m'as libéré à la croix, libre de la peur, libre de la honte, libre du rejet, libre de la culpabilité, libre de la comparaison, libre d'être celui ou celle que tu as créé. Ce matin, je proclame une nouvelle histoire pour mon cœur. Je te dépose aussi toutes les chaînes invisibles qui me freinent encore, ces liens que je n'arrive pas à expliquer, mais que je ressens au fond de moi, ces oppressions qui viennent voler ma paix dès que j'avance, ces voix sombres qui me disent que je ne suis pas assez, que je ne mérite pas la bénédiction, que je ne réussirai jamais, et je déclare qu'elles sont réduites au silence maintenant, au nom puissant de Jésus. Ta parole dit, le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Jean 8, 36. Et je reçois cette liberté qui descend du ciel comme un manteau nouveau, une identité nouvelle, une force nouvelle que rien ni personne ne pourra voler. Seigneur, coupe les cordes qui m'attachent encore à des déceptions anciennes, coupe les liens toxiques qui me tirent vers le bas. Coupe tout ce que tu n'as pas planté dans ma vie, car Jésus a dit que le Père déracine tout arbre qui n'a pas été planté par lui. Je renonce à toute parole malveillante prononcée contre moi. Je renonce à tous les mauvais regards qui m'ont diminué. Je renonce à toute malédiction qui traînait dans mon histoire sans que je le sache, car je suis un enfant du Dieu vivant. Et son sceau est sur ma vie. Aujourd'hui, je me tiens dans la vérité de ta victoire, et je garde mes yeux fixés sur toi, le vainqueur de la mort et du péché. Seigneur, guéris mon âme complètement et restaure ma joie, car parfois cette joie a été étouffée par le poids de trop de responsabilités, trop de combats, trop de déceptions accumulées. Et j'ai fini par penser qu'être adulte signifiait vivre sans espérance ou sans enthousiasme. Mais aujourd'hui, je veux retrouver cette joie véritable, celle qui ne dépend pas des circonstances, mais de ta présence. Tu dis dans ta parole, « Je vous ai dit cela afin que ma joie soit en vous et que votre joie soit parfaite. » Jean 15, 11. Alors viens remplir ma coupe à déborder, viens faire couler en moi ton fleuve de vie, viens restaurer ce qui avait perdu sa couleur. Viens ranimer le zèle de mon cœur, qu'une nouvelle joie prenne racine, une joie ancrée, une joie solide, une joie du ciel que personne ne peut voler, une joie qui me fait affronter la journée non avec crainte, mais avec assurance. Merci Seigneur, parce que tu ne veux pas seulement que je sois en vie, tu veux que je vive pleinement, et une journée avec toi vaut mieux qu'une vie entière sans ta présence. Que mon visage reflète aujourd'hui la joie de ton salut.
Je te demande aussi de guérir mon corps là où il souffre, là où il tremble, là où il est blessé ou fatigué. Car tu es Jéhovah Rapha, le Dieu qui guérit, et rien dans mon corps ne t'est caché, ni douleur, ni maladie, ni faiblesse, ni épuisement. Tu sais tout ce qui me fatigue, tu sais tout ce qui me limite. Tu sais chaque cellule, chaque muscle, chaque souffle. Dans Marc 5, la femme malade a touché le manteau de Jésus. Et en un instant, 12 années de souffrance ont disparu. Et je crois que tu peux toucher mon corps aussi et restaurer ce qui a été endommagé, ce qui a été affaibli, ce qui a été attaqué par ta force. Relève ce qui était tombé en moi, fortifie ce qui était fragile. Enlève toute inflammation, toute douleur, toute affliction, car par tes meurtrissures, je suis guéri. Ésaïe, Seigneur, que ma santé ne soit plus un combat quotidien, mais un témoignage de ta puissance, que mon corps devienne un temple en bonne santé, prêt à te servir avec excellence, sans limitation, sans fatigue écrasante. Aujourd'hui, je déclare que la vie de Dieu circule dans chaque parcelle de mon être. Seigneur, je veux aussi te remettre mes émotions, parce que parfois elles m'embarquent loin de ta vérité, parfois elles m'éloignent de ta paix, parfois elles contrôlent mes décisions, au lieu d'être alignées à ta sagesse. Alors viens, Esprit de Dieu, et harmonise ce qui est en moi. Je refuse que l'angoisse dirige mes pas. Je refuse que la peur écrive mon avenir. Je refuse que le stress décide de ma journée, car Jésus a dit: ne vous inquiétez de rien, Matthieu 6, 34, et je choisis de faire confiance. Je veux que ta paix règne sur mes émotions, comme Jésus a régné sur la tempête. Quand il a déclaré « Silence, tais-toi », alors parle à mon cœur quand il s'agite, parle à mes pensées quand elles courent trop vite, parle à mes blessures quand elles ressurgissent, parle au chaos qui veut faire du bruit en moi. Que ton calme devienne mon refuge intérieur, que ta voix devienne la vérité plus forte que toutes les autres, que ta présence devienne l'encre de ma stabilité émotionnelle. Aujourd'hui, je veux vivre une paix surnaturelle, une paix que le monde ne comprend pas, mais que toi seul tu peux donner. Je déclare que l'ennemi n'a plus accès à mes pensées, à mes émotions, à mon corps, à mon identité, car je suis scellé par le sang de Jésus et couvert par sa victoire. Je suis sous la protection du Très-Haut et aucune arme formée contre moi ne prospérera. Ésaïe 5, aucune flèche tirée contre mon âme ne percera, aucune attaque ne réussira. Comme le dit Psaume 1, ceux qui suivent Dieu ne sont pas comme la paille que le vent disperse. Car la paille est fragile, instable, insignifiante, mais l'enfant de Dieu est enraciné, solide, stable, inébranlable, connecté à une source intarissable. Je refuse d'être ballotté par les circonstances, je refuse d'être secoué par les critiques, je refuse d'être déstabilisé par les mauvais jours, car je suis un arbre planté près du courant d'eau, alimenté en continu par l'amour et la vérité de Dieu. Aujourd'hui, je tiens ferme, je reste stable, je demeure dans la paix, car ma racine n'est pas dans les émotions du jour, mais dans la promesse éternelle du Roi des Rois. Seigneur, fais de moi un témoignage vivant de ta stabilité divine. Seigneur, ouvre mes yeux spirituels pour que je voie les plans de l'ennemi avant qu'il ne se manifeste. Ouvre mes oreilles pour que j'entende ta voix avant d'écouter les autres. Ouvre mon discernement pour que je sache toujours distinguer le bien du mal, ce qui vient de toi de ce qui vient pour me tromper. Chaque piège caché, révèle-le-moi avant que j'y entre. Chaque piège relationnel, montre-le-moi avant que je n'accorde ma confiance. Chaque stratégie spirituelle contre moi, annule-la par ta puissance. Dans 2 Corinthiens 2:11, tu dis que nous ne devons pas ignorer les desseins de l'ennemi. Alors donne-moi la sagesse d'un soldat de lumière, titulaire d'un esprit éveillé et non endormi. Que mon esprit devienne vigilant, que mon âme reste attachée à ta vérité, que mon cœur demeure séparé de toute illusion. Aujourd'hui, je me tiens debout comme un enfant de la lumière.
non pas comme une victime, mais comme un conquérant. Seigneur, si mon cœur a été fermé à cause du rejet ou de la fatigue, viens l'ouvrir à nouveau, viens le rendre sensible à ta présence, viens le remplir de compassion pour ne jamais perdre la capacité d'aimer. Ta parole dit que l'amour parfait bannit la crainte. Jean 4:18. Alors installe ton amour dans les coins sombres de mon âme, là où la peur avait construit un mur, là où la défiance avait planté ses racines, là où la blessure avait pris la place de la confiance. Je veux aimer sans méfiance, pardonner sans réserve, bénir sans calcul. Parce que tu m'as aimé le premier, ton amour a été ma guérison. Fais de mon cœur un refuge pour les cœurs brisés, un lieu où ta lumière circule et rassure, un espace où ta grâce coule comme un fleuve de vie. Seigneur, restaure ma capacité d'aimer avec pureté, sans chaîne, sans cicatrice empoisonnée, sans méfiance paralysante. Jésus, toi qui as rendu la vue aux aveugles, tu peux aussi rendre claire ma vision intérieure, celle qui me permet de voir ma vie comme toi. Tu la vois, et non comme mes échecs voudraient la définir. Tu promets que la personne qui se nourrit de ta parole prospère dans tout ce qu'elle entreprend. Alors je veux arrêter de dire que je ne suis pas capable, que je n'y arriverai pas, que rien ne changera jamais, car ces paroles ne viennent pas de toi, mais de l'ennemi qui veut me garder petit. Je déclare que je suis béni parce que tu l'as dit, que je suis aimé parce que tu l'as prouvé, que je suis destiné à la victoire parce que tu l'as promis. À partir d'aujourd'hui, je veux penser comme un vainqueur, marcher comme une lumière, parler comme un héritier du royaume, vivre comme un arbre de vie dans un monde qui se flétrit. Seigneur, transforme ma vision de moi-même pour que je puisse enfin avancer dans ta vérité. Saint-Esprit, viens maintenant remplir chaque espace laissé libre dans mon cœur. Après ta délivrance, ne laisse aucun vide qui pourrait être réoccupé par la peur, par la honte ou par des mensonges, mais remplis-moi jusqu'à ce que je déborde de ta paix, de ta joie, de ta puissance. Tu es la vie qui circule en moi, tu es le souffle qui me relève, tu es la force qui transforme les impossibilités en opportunités, tu es le feu qui consume tout ce qui n'est pas de Dieu. Je veux marcher aujourd'hui avec ton onction, je veux parler avec ton inspiration, je veux penser avec ton intelligence, je veux vivre avec ta puissance, je veux porter ta gloire dans chaque situation. Esprit de Dieu, que ton vent souffle sur ma journée et que rien ne se fasse sans toi, ni mes paroles, ni mes décisions, ni mes rencontres. Règne en moi, fortifie-moi, utilise-moi, et fais de moi un refuge où ta lumière éclaire les autres. Je déclare que le ciel est ouvert sur ma journée parce que je me suis aligné avec la parole du psaume 1. Je déclare que la protection divine m'entoure comme un mur de feu invisible. Je déclare que les anges de Dieu campent autour de moi pour me garder dans tous mes chemins. Je déclare que je suis couvert par la grâce, enveloppé par la paix, précédé par la faveur, soutenu par la puissance du Très-Haut. Aucune attaque ne tiendra, aucune oppression ne résistera, aucune stratégie ne réussira, car celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. Je suis ancré dans la vérité, je suis enraciné dans la vie, je suis fortifié dans la foi, je suis entouré de la gloire de Dieu. Aujourd'hui, je marche vers ma victoire avec assurance, avec confiance, avec paix. De la même manière que l'arbre du psaume 1 a besoin d'eau chaque jour pour grandir, je reconnais que j'ai besoin de toi chaque matin pour vivre, pour respirer, pour espérer, et je refuse de commencer une seule journée sans ta présence. Seigneur, tu es ma source. Tu es mon courant d'eau, tu es mon refuge dans le désert, tu es la racine qui me garde solide quand les vents du monde soufflent fort. Tu es la sève qui me permet de porter du fruit là où d'autres se dessèchent. Sans toi, je ne peux rien faire, mais avec toi, rien n'est impossible. Et c'est pour cela que je veux rester collé à ton cœur, collé à ta parole, collé à ta vérité, car dans cette communion, tout devient possible. Seigneur, garde-moi près de toi, garde-moi aligné à toi, garde-moi dans ta lumière.
Seigneur, que ma vie soit une démonstration de ta bonté, un témoignage vivant que tu changes réellement les histoires, que tu guéris les cœurs les plus cassés, que tu relèves ceux qui sont tombés et que tu fais prospérer ceux qui te placent en premier. Ne permets jamais que je vive une foi froide, une foi de façade, une foi qui récite mais ne vit pas, une foi qui parle mais ne ressent pas, une foi qui connaît des versets mais ne connaît pas ton cœur. Je veux connaître ton cœur. Seigneur, je veux sentir ton amour à travers chaque décision, entendre ta voix, à travers chaque silence, voir ta main, à travers chaque moment. Fais de ma vie une lettre que les gens lisent et qui leur révèle Jésus. Seigneur, si un combat se présente aujourd'hui, je ne veux ni paniquer, ni fuir, ni m'effondrer, mais je veux me rappeler que la bataille appartient à l'Éternel. 1 Samuel 17-47. Et je veux rester dans la paix pendant que tu combats pour moi. Je refuse de me laisser voler ma joie par une situation soudaine. Je refuse de perdre ma paix à cause d'une mauvaise nouvelle. Je refuse de renoncer à ma foi parce que je ne vois pas encore l'issue. Car je sais que tu transformes chaque difficulté en opportunité de miracle. Je veux apprendre à rester tranquille pendant ta victoire, à garder le silence pendant que tu fais ta justice, à garder confiance pendant ton intervention et à garder ma louange pendant que tu ouvres les mers impossibles. Ce matin, je pose mon armure, mais je garde mon bouclier, le bouclier de la foi. Seigneur, aide-moi à pardonner ceux qui m'ont blessé, même si mon cœur voudrait encore se protéger par la distance ou la colère, même si ma mémoire voudrait encore me rappeler les douleurs, même si ma chair voudrait encore réclamer justice, car le pardon n'est à s'oublier le mal, mais choisir la liberté plutôt que l'emprisonnement intérieur. Jésus, sur la croix tu as dit, Père, pardonne-leur, même en pleine douleur, donne-moi un cœur capable d'aimer comme toi, un cœur capable de relâcher et de bénir, un cœur qui refuse de garder rancune. Je ne veux pas contaminer ma journée avec les ombres d'hier. Je ne veux pas transmettre aux autres une amertume méritée. Je veux être libre vraiment, libre d'aimer, libre de sourire, libre de croire, libre d'avancer. Seigneur, je choisis de pardonner aujourd'hui, même si c'est difficile, même si c'est progressif, même si les blessures existent encore, parce que la guérison commence là où le pardon s'ouvre. Merci de me rendre libre. Seigneur, bénisse mes relations, garde-moi loin des connexions qui me volent la paix et approche-moi de ceux qui élèvent ma foi, qui m'encouragent à te chercher, qui m'aident à marcher dans la vérité. Protège-moi des jalousies cachées, des paroles doubles, des faux sourires, des influences toxiques, car la compagnie que nous gardons influence la direction que nous prenons. Je veux être entouré de personnes qui aiment ta présence, qui aiment la vérité, qui aiment la paix, qui aiment construire, pas détruire. Donne-moi le discernement pour reconnaître les amitiés divines, celles que tu envoies pour me faire grandir et non pour me ralentir. Et aide-moi à être aussi cette personne qui élève les autres sans attendre, en retour. Que mes relations soient un terrain où ta gloire circule. Je veux aligner mes motivations aujourd'hui, Seigneur, car il est facile de faire des choses pour être vu, pour être applaudi, pour être reconnu, mais je veux agir pour toi et non pour les regards des hommes. Tu connais le cœur, tu vois ce que personne ne voit, et tu es le seul qui doit être glorifié à travers ma vie. Alors dès aujourd'hui, sanctifie mes intentions, purifie mon désir de réussite, transforme mon ambition naturelle en obéissance spirituelle, car ce n'est pas le succès visible qui me définit, mais la fidélité avec laquelle je te suis. Que tout ce que j'entreprends aujourd'hui soit une graine plantée dans l'éternité, une œuvre qui ne se perd pas, un acte qui t'honore. Seigneur, je déclare que je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé. Romains 8:27. Je déclare que tu me donnes la force d'avancer même quand le chemin semble trop long. Je déclare que ton esprit me donne la victoire. Même quand l'adversité se lève violemment, je déclare que je suis entouré de ta protection, même quand la menace semble réelle. Je déclare que je suis couvert par ta grâce, même quand la pression augmente. Je suis ton enfant, et cela suffit pour que l'ennemi tremble, pour que la peur recule, pour que mon âme respire. Aujourd'hui, je ne suis pas dans la survie, je suis dans la victoire.
car tu es avec moi et tu combats pour moi. Alors Seigneur, fais-moi entrer dans la paix que tu m'as promise, cette paix qui n'est pas comme le monde la donne, mais que Jésus a donnée dans Jean 14, 27. Une paix qui vient de sa présence et non de l'absence de problème. Une paix qui transforme chaque battement de mon cœur en assurance divine. Une paix qui ferme toutes les portes à l'anxiété et ouvre celle de la confiance. Que mon cœur soit calme, que mon esprit soit léger, que ma respiration soit paisible, que mes pensées soient gardées par ton amour. Je veux marcher aujourd'hui avec un cœur tranquille, dans ce calme intérieur que rien ne peut voler. Seigneur, mon âme t'écoute maintenant, et je sais que tu veux parler, tu veux guider, tu veux éclairer, tu veux révéler, car tu es le Dieu qui n'est jamais silencieux envers ceux qui cherchent sa présence avec sincérité. Dans le psaume 1, tu m'apprends que la bénédiction commence là, où je médite ta parole, jour et nuit. Alors je veux apprendre à écouter plus qu'à parler, à dépendre plus qu'à contrôler, à te suivre plus qu'à me débrouiller seul. Que ta voix devienne ma seule boussole, que ton esprit devienne mon seul guide. Je suis ouvert, attentive, disponible. Si Dieu te guérit, te libère ou te restaure, le crie en commentaire. Je suis libre grâce à Jésus. Clique sur J. Seigneur, merci pour tout ce que tu viens de faire dans mon cœur, dans mon âme, dans ma vie, car je crois que rien dans cette prière n'a été inutile, rien n'a été insignifiant, rien n'a été perdu, mais chaque mot a été une semence céleste déposée dans ma destinée pour porter du fruit au bon moment. Tu dis dans le psaume 1 que celui qui médite ta parole, jour et nuit, devient comme un arbre planté près d'un courant d'eau. Alors je déclare que je suis cet arbre aujourd'hui, stable, protégé, nourri, fortifié, impossible à déraciner par les tempêtes de la vie. Car mes racines plongent dans ta grâce et ma force vient de toi seul. Je reçois ta direction pour chaque décision, je reçois ta paix pour chaque pas, je reçois ta protection pour chaque moment, et je crois que tu m'accompagnes dans chaque situation, sans jamais manquer un seul détail de ma journée. Seigneur, parle maintenant à mon cœur avec cette parole prophétique. Tu vas porter du fruit cette année, là où tu avais échoué hier, car j'ai décidé de faire prospérer ce que tu avais abandonné. Ce qui était sec va refleurir, ce qui était fermé va s'ouvrir, ce qui semblait bloqué va se débloquer. Car heureux es-tu lorsque tu marches avec Dieu, et tout ce que tu feras réussira. Psaume 1. Alors je me lève aujourd'hui avec foi, je me lève avec paix, je me lève avec assurance, car l'Éternel marche devant moi et rien ni personne ne pourra stopper ce qu'il a décidé pour ma vie. Que la paix de Dieu règne dans ton esprit, que la faveur de Dieu t'ouvre des portes, que la protection de Dieu t'entoure comme un bouclier, que la joie de Dieu soit ta force du matin jusqu'au soir, et que Jésus te garde sur le chemin de la vie, aujourd'hui et pour toujours. Amen. Si tu reçois cette prière, écris simplement « Je suis un arbre de Dieu. Je porte du fruit. Ishin, like, pour honorer Dieu. Ishin, abonne-toi pour recevoir la prière du matin. Ishin, partage pour bénir quelqu'un aujourd'hui.